Nga je thungo kainai, lok je thung ang lok hinwi kai thangkha hinkhe logwi thangnai, nono nini dada bai kaijaknani bachi rinai hinwi nai. Ang oro sanani muchungmani khe hai se. A salo Kailabari ni dino bahanojwk jokhon Chethuango kainai, lok Chethuang lok hinwi thangkha, aphuru kamini joto lukurok bachaui nai, ruarok twiphai nai, a Chethuangno tanwi nai, bahanojwkno karwi narwknani chaitokha. Phiyaba norok jotono saimano, chwng jotono sio, Chethuango rua phungsa tankha hinkhe tei phungba robogo. Abo haino tabuk sini bul lama himwi tongnairok jaga jaga sini Tipra Motha tei INPT no hamjaknairokni nokrok swbainairok, vote office sokchanairok, omo haino norok joto vote office sokchadi, chwngno hamjaknai aswkno bangnai. Chini logi teibo borok phainai, Bubagrani logi teibo phainai. A kokno se ang sana muchungo. Chethuangno jemon phungsa tanwi phungba robokma hai, chini o party office sogwi, chini borokno buwi, case rwkha hinkhe, chwng tei joliliya norokno, norok chini samung se indirect khlai tongo. Norok ayang joto party office sogrwrwk, chini yang borok teibo bangrwrwk. Haini bagwi norokno ang koinani muchungo, tabukbo jora tongkho, tabukbo jora tongkho. Chwng a rang 5000, 10,000 ni luk baiya. Chwng a Tipraland mankha, mankha, khwna mankha, khwna sokha hwnwi nai. A musuk jura kaisa phalwi nai. Bonmura o mairum charaimani. A rang phan tisa sini sorkaro tongwi. Wngliya, khajani takhuk tei bukhuk. Chwng tabukbo jodi kha siya hwnkha hinkhe, chini ha kwmai thangsinai kha, chini ha kwmai thangnai, chwng aphuru borok rega tongnai, bo jaga thangwi bura bata nainai, sal kwthang kwthang phainai, takhuk chini takhukno bui kwlangano, chini bwrwi bwsano rape khlai kwlangano, chwng bukhugo basa tonglak, protibad khlainani tonglak. Ani bagwi ang koiphinai, tabuk jodi tumungno themrang rok chini kami kami amchaio bike soi satta twi nai, gari khulnwi khultham twi phainai, chini kami o attack khlainani phaikhe, chini para o takhuk khoroksani nokno sokchanani phaikha hinkhe, chwng kedar nangya, chwng kami chukti nongkhorwi nai, bono protirod ma khlainai. Borok khai sikhok dagaino, chwng kamini chwla bwrwi bwsa batanai, jottono batanai chwng bono protirod ma khlainai. Ei Biplab Debni police khomota tongkhe, chini Tiprasano jottono jelo jaga tongkhe chobwi twlangthung. Khoroksa khoroknwiya, orang simi sa hono muchungo, jeli khomota tongkha hwnkhe, Gulia Uma Shankar Debbarmano phai, rom phaidi tei guli rwnai khe phaidi. Police Amtoli Golaghati o, ang teibo bejal khlai tongo. Aro BJP ni candidate, chini borok ni mungwi, 40-50 jon ni mungwi false case rinai tabuk, kono nogo tongya sikiri sakra khe tono. Sanani muchungo, a case no chwng kiriya, a case no chwng kiriya, chini dopha narwknani thangnai, chwng jodi thwi rwnani nangkhe, thwi ma rwnai, nok khamnani nangkhe, khok khungnai, tobo chwng Bubagrani je thansani bagwi yapri rwmani jaga chwng tei yapri usul liya, abo kaham khe khwnai narwkdi, Tripura sorkarni montri kotor kotor, tamo Tiprasa, tamo wansa, a netarok khwnai narwkdi, chwng ekta inchi sumi yakari rwglak. Norokni domkino chwng kiri glak. Norok wanjwi tinai chini kami kami o bupra sopra khlai phano chwng vote field yakari rwglak. Norok jesik phano chwngno sadi. Chwng kiriya. Norok kiri kiri bai. Tai kiri de. Chwng chini kami no jodi rokha khlai maya khe, chwng chini hano bai khe rokha khlai nai. Haini bagwi phaidi. Norokno ang haini hai kogwinai. Phari Bubagrani thansani mari chwng thansa wngkha hinwi phunuknani bagwi chwng bwskangni ADC election o Maharajani je chongjak mari o, je jaga o korot, je jaga o andolon o, a mari o vote rinai, kwbang vote bai pass khlai nai chwng Tripura rajyoni borok, emonki Bharat borshoni joto neta kotor kotor no phunugwi rinai Bubagrani logi chwng tongo. Bubagrani khorangno manjuwi chwng Delhi jora rohornai, Bubagrani phan no chwng teibo bar rinai, Bubagrani mwkhang chwng rinai. Aswk hai hwnwi kok saino, nokni bwskango ang ani kokno mwthangmani dike thangwi tongo, kwbangma kok sai tongo, sanai tongo, norokno ang amo sanai, tai kiridi, chini hani bagwi, chini ostitto rokhani bagwi, chwng ma khlainai, chwng ma bachanai, chini omthai thwi kwlaimani hao chwng kebono kiriya, ang kha khlaio, norokbo kiri glak hwnwi nai. Aswk saino ani kok mwthaka, jotono no khulumbaikha, jotono no hambai, jotono no hambai, Bubagra ayuk lokthung, thansani mari ayuk lokthung. Belai khe hambai, chini borom gwnang Uma Shankar no. Chwng tabuk jora khibe haino hai koinai, chini Pekuajala Jonmo Joynagar ni candidate, chini borom gwnang Ganesh Debbarma, haino par khe bono haino hai lamsok suklaino. Hambai. Tini Khumpui Academy ni je math, o math o kuthumjak Tripura hasteni chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani bisingtwi ringjak, chapjak Tipra Motha bai thansa wngwi je Tiprasa chikon chikon rajnitik bodol tongwi abogwi phainairok, oro chini leaders rok tei ma babu sak salai takhuk takhuk norokno jora komni bisingtwi ang kisisa message rwnani naio. Ang agi hwnkhe Tripura land sanmani IPFT khlaimani aboni bagwi kobor. Tripura land santani samung khlai tini bo kobor hai khe khlaikha. Phiyaba takhuk tei bukhuk song Tripura land sanwi samung khlaiwi kobor wngthani kwbangma Tripura hasteni chini sikla chalairok tabuk bo kobor wngwi tongnairok, norok tabuk kisa khwnadi khobor. Kobor tongkhe khobor tongnai. Tripura land jeta naimani, aboni bagwi je kobor wngwi tongnairok, norokni thinang kok kwcharnani bagwi se phai takhuk tei bukhuk song. Tamni hinkhe IPFT khlaiwi Tripura land sanmani chini bororokno kobor charwi satong watwi manjagwi bulaiwi toklaiwi rajniti khlaiwi laimani chwng. O dophani bagwi 184 jona rajani bongsodhor wngwi o Tripura hasteno buini bwsarok bai koboljakmani, buini bwsarok bai hanang pinang khlaijakmani, buini bwsarok bai satok pitok khlaijakmani, sak nangya khlaijakmani muk tongnani bagwi chwng Tripura landni bagwi kobor. O kobor wngna thangtani tabuk khe tongo khobor. Bobo hai khobor. Tabuk norok khobor no saiman tabuk bobo hai khobor. Tabuk hwnkhe Tripura land santani agi chwng bai tamo kok rwmani. Chini borom gwnang IPFT ni Supremo NC sir, Mebar Kumar Jamatia sir, borokni bisingtwi kok salaiwi thanai Bidhan Sabha ni je election o chwng bai BJP rok tamo kok rwmani. IPFT khlaiwi tamo kok rwmani IPFT rokno. Norok tabuk noita bai kha kochomni Bidhan Sabha o ADC o khe norokno full chwng rwi rwnai, 28 ta seat, 28 ta no rwi rwnai. 28 ta seat da mankha tabuk. Tabuk IPFT rok bwswk seat man? Bwswk man? 28 tani bisingo tinta juni reserve seat bad rwkha tai bwswk? 25 ta. 25 tani bisingo IPFT rok bai BJP juni 50-50 hwnkhe bwswk? 12.5 ta. 12.5 tani bisingo ang 13 ta romkha. 13 ta da mankha. Friendly match, friendly contest. Abo hai khe rok khlaijagwi tongkha. Obo hai da puila IPFT rok bai BJP rok Bidhan Sabha jot wngmani, Bidhan Sabha tabuk kok sajakmani, phiyaba abo khlaijakliya. Taibo tongkha, Kokborok ostom tobisila jananai, khwna khlaijakha, abo bo khlaijakliya. Taibo tongkha, High Power Modality Committee khanani bagwi matro 3 mas norok chwngno government tubui phaikha hwnkhe, 3 mas ni bisingo norokno High Power Modality Committee tubui phainani samani, High Power Modality Committee ni report rwnani hwnwi samani, rwja rwja kha. Haide hai tabuk bo taisa ADC o hwnkhe tabuk bwswk rwjagwi tongkha. Norok jottoni sio, ang tai sana nangliya. Oboni bagwi no ang sana naio jara IPFT kwlai Tripura line sanwi kobor wng tongnai rokni thani. O khobor no uansugwi naidi kisa norok. IPFT khlaiwi jeta onna o kosto khlaiwi jang pran rwi phaimani twiyo kochogwi thangwi aboni bagwino chwng abono gosiwi manya. Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bai Tipra Motha bai jot wngnani bagwi IPFT ni Supremo rok kok rwlaimani. Tamoni kok narwk lailiya. Tiprasa bai Tiprasa hwnkhe kok narwgwi manlaiya. BJP aphuru BJP bai soita, satta, atta hwnwi bedokjak tongmani. Bo bai hwnkhe jot wngnani dige thango. Maharaj, Maharaj Pradyot Kishore Debbarma, IPFT bai alliance wngnani thangphuru je BJP no seat rwnani, obo phano chwng Tipra Mothano Tiprasa thansa khainani bagwi chwngno seat rwdi hwnwi saphuru khe, aphuru khe gwdwna kekhe khe nasigwi rw bwle. Abo khe rw, abo khe Tiprasa rokni mwthangjaknai. Oboni bagwino takhuk tei bukhukjwk jora kom. Ang obono sana naio. Maharaj, Maharaj Pradyot Kishore Debbarma, chini dil churaliya. Maharaj Pradyot Kishore Debbarma, hum log ka dil chura liya, bahai khe chura liya. Boboni bisingtwi khokjak, bwkha bahai khe khokjak. Ang le hamjagwi kaijago, norok ba hamjagwi kaijago, ang bihikno ang hamjago. Oboni bagwi kha baksa, kha thansa, mili mankhe nukhung gisti jeswk phano hwnkhe bo chaya phano ma chanai. Maharaj bai thansa hwnkhe Tiprani Tiprasa jotono mwthangjaknai. Oboni bagwi sao Tripura land bo nango, Greater Tripura land bo nango, o demand no mannani hinkhe BJP bai tongwi tai manya. BJP bai tongsa, ang tini challenge khai sao, kuno dino Tripura ni BJP nono kuno dino Tripura land riya, abono nwng sikar ma khainai takhuk tai bukhuk song. Boni bagwi Maharaj ni bisingtwi chini Maharaj Pradyot Kishore Debbarma o jaga o chwng nuk phaikha, bo je bini bektigoto khoros khlai khlai tongmani, bo o jaga o rang chanani, montri chanani, gwnang wngnani obono uansugwiya. Bo joto kisu Tiprasarokni bagwi khoros khoros khlai tongmani, hajar hajar lakh lakh rang swbai tongmani Tiprasa thansa wngnani bagwi se bo rwnani se phaio, twlangnani bagwi phaiya, Maharaj no chwng sonman manlai takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song, se joto kisu khlainai, sikri sokra khlaiwi, vote khlaiwi, ani bwkhano thogwi, kuni kuno vote pai manya, vote rwnani bagwi sara Tripura ni Tiprasa agini Maharaj ni loge phainani bagwi uansugwi tiyar wngwi tongkha takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi bwskango ADC chongmari o Maharaj ni jeta mari Andhra mari, o mari o chwng Andhra mari o vote rwui 10 tarikh ni pore kheno chini Bijoy misil khaina bagwi tiyar ma tongnai takhuk tei bukhuk. Bijoy misil ma khlainai, ADC no dokhol khlaiwi chini Maharaj Pradyot Kishore ni bisingtwi ADC ni direct chwng o jaga adhibeshon asugwi Delhi o chwng chini Pradhan Mantri Narendra Bhai Modi, bo bai kok ma sanai, Amit Shah bai kok ma sanai, Tripura ni Tiprasa, Tripura ni je montri tongnai, phatar ni phainai, boni thini kunu dino o Tripura land sanwi bo, Greater Tripura land sanwi bo riya, oboni bagwi ni takhuk tai bukhuk song, bwskangni je chongbari o Andhra Somari, tai oro ain bikiningwi bachanai, kora chino o vote rwui, bibin vote joy khlaiwi, 28 ta seat ni bisingo 28 ta ni winner khlai tubdi hwnwi, haino hai kha kaham hamjago yapharwi, ani kisa kok samani sukno hambai jotono khulumbai kha. Belai khe hambai chini borom gwnang Ganesh Debbarmano, ang tabuk haino hai koinai chini bukhuk Sindhu Kanya Jamatia no phai bini kok nangna bagwi. Bubagra already Madhab kami jora phai sok phaikha, takhuk tai bukhuk no tiyar tongdi, bubagra no lamsukna bagwi. Je ayang o jaga khali wng tongkha, je ayang lama bachai tongnai rok, norok please yango phaidi. Hambai. Hambai. Tini kaisa bubagrani thansani maritwi oro kaisa lukuthum panda tai phaiwi manjak phainai jotto chini thansani je jot ni nata netri rok tai oro phaiwi manjak phainai joto ani ma pha takhuk bukhuk jotono no ani chobani chibai hambai yapharo. Tini oro o chwng nukha bwskangni 10 tarigo hinkhe pura o Tripura chini joy hinwi chwng sai mankha. Oro tini proman wngkha bwskangni 10 tarik chini joy abo kebo phano rukiwi maliya. Abo chini thansani mari bubagra chwngno sao, ei Tripura rajyoni bwsarok nirok thansa wngdi, ei thansa se chwngno joy khlainai. Abono proman khlaio je chini joy abo kebo ruki maliya takhuk bukhuk song. Tini oro candidate rok tini boktobyo ri thangkha je kaisa kaisa khe tini ang bo khoroksa candidate. Ano bubagra saka, nwng thani Maharani Chelagango, oro se nini pha ma, takhuk bukhuk, nwng borokni bagwi se saba khlainani oro ma thanai hinwi sawai rimani bagwi baddo wngwi ang thangkha. Khoroksa bwrwi phano usoriya bubagrani thansani marino sei joyno tubunai sei Maharani Chelagango hinwi ang Maharajni adesh palon khlainai hinwi ang thango. Oboisoi sudu Maharani Chelaganya sara Tripura rajyoni chini INPT chini Tiprasa Motha, Tipra Mothani abo joy nischit, abo tei ruki maliya, abo hwnkhe bubagrani thansani mari. Chwng jotono oro tini phainai rok, jotono thansani mario bubagrani muktwi huwi ei Tripura rajyo o bubagrani logi riwi chwng o Tripura rajyo o joy khlainai hinwi no tini kha baksa kha thansa khe yak romlaiwi chwng tini jot wngwi tini sara Tripura no kapino ruki maliya, jeswk phano flag chwngthung, jeswk phano chini Tipra Mothani chini jotni buthung tokthung, chwng abo baiya, chwng bulai toklaina chwng naiya. Satyameva jayate, satyoni je, satyo je tongnai, bono joy wngo, abo rehai tongla. Jara violence khlainai, borokno ang sao, stop do khlai di, stop do khlai di abo. Se stop do, stop do norok khlai hwnkhe nirok bo uansuk di, salsa norok boro thanai. Ekota ekoboddo jodi chini Maharaja o 184 jona rajani bongso, ekmatro tini 86 number raja chini Pradyot Kishore Manikya, bo hinkhe hani malik. E hani malik no ekmatro Tiprasarano rehai khlai mannai, tai kebo kwrwi. Joto phano neta hinko sapai di, neta rok sapai di, kwbangma borok 5 bosor ontor ontor election wngo, sei election no bandio, sei bandima tabuk waisa ya. Abo hai khe no chwng chwngno sukulogwi tongo, chwngno satogwi tongo, butharwi tongo, chwng nugwi tongo. Nirok tini o kokno uansugwi elaka o ma sainai takhuk bukhuk song, tabukbo chini bororok bujiya kho, o jaga tongkhai chwng chini bobisot chwng bwskangni salka phainai, chini chwngsacha nwngnai, abo se ekmatro bubagrani tongo. Neta hin bosi phainai, kwbangma paro neta hin bosi phainai, ang se rinai, ang se tubunai, ang se ha baknai hinwi sapainai. Kintu ke kwrwi bubagra khoroksa aina hai chwng aina naikhe hwnkhe baksano tongo. Bo kaisa no phiyoknai, bo kaisa no dophano rokha khlainai, ma chaya ma nwngano bo khlainai. Jai hok, ang tei bisi kok saliya, ang no 5 minute se ano jora rwo. Ang nirang thani kok sana muchung phano, kwbangma chini okra rok, leaders rok tongo, borok nirang thani kok kwcharnai. Ang aswk sawi no ani kok no mwthaka, jotono no hambai, jotono no khulumkha. Bubagra ayuk lokthung, chini Greater Tipraland dakti manthung, hambai chukha. Belai khe hambai chini bukhuk Sindhu Kanyano. Jora kom ba, aboni bagwi jora kom ma rwo. Ang tabuk haino hai kolphinai chini borom gwnang tai General Secretary Chittaranjan Debbarma Tipra Mothani bini kok narwkna bagwi. Phaidi pal kha haino hai chwng bono lamsoklaino. Jotono no khulumkha. O dibor jorao jotono oro chini borom gwnang INPT ni President Mwchang Bijoy Kumar Rangkhal, tai manjak phaikha chini Tipra Mothani jotto candidate, aboni loge INPT ni candidate bo tongo, bo General Secretary bo, borom gwnang Jagadish Debbarma. Jotto manjak phainai takhuk tai bukhuk rokno Tipra Mothani hamjakmung yapharwi kok thaisa thainwi tini narwknai. O sal belai kutung jorabo jotono chwng chini ha tai chini dophano hamjakmani bagwi tini oro jotono chwng phai manjak phaikha, aboni bagwi hambai. Ang kok thaisa thainwi narwkmani swkang, samani swkang chwng slogan kisa rwlainai. Ang poila bo jati, hwnkhe norok ulo bo jati hwnwi. Ang poila bo jati, hwnkhe norok ulo bo jati. Chini ha, chini sason. Chini ha, hwnkhe norok hwnwi chini sason. Obo chwng salainai. Poila bo jati! Poila bo jati! Poila bo jati! Chini ha! Chini ha! Chini ha! Hambai. Oro chwng tini jotono thansa baksa wngkha. Kwbangma bodol tongmani norok jotono sio. Lukurok khorang tisakha. Norokni khorang khnaui chini Bubagra Pradyot Kishore Manikyani yapri sema bai chwng jotono thansa baksa wngkha. Tamoni bagwi thansa baksa wngkha? Thangnai 70 bochor romwi chwng kwbangma lama himwi naikha. Chini dophano phiyoknani bagwi, chini dophano phiyoknani bagwi chwng kubun kubun lama himlai naikha. Phiya dopha yokmani bisingo chwng o lama twi chwng lama manlailiya. 70 bochorni ulo chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya jephuru tini bo 42 bochor kakha, chini dophano kok rikha, ang dophano phiyok sinai, hano phiyok sinai hi kok rimani bisingtwi khlaiwi chwng thansa baksa wnglaikha. Chwng hano phiyokya sak, Greater Tipraland manya sak, chwng Maharaja Pradyot Kishore Manikya bai tongnai de? Tongnai de? Tongnai de? Chwng bobai tongnai. Bebak dophani tini twidulnai hinwi tongnairok, twiphang hinwi tongnairok, jottono chwng thansa baksa wngkha khe chini hano chwng kiphil mannai. Tamungwi tini Maharaja Pradyot Kishore Manikya chini hani bagwi kok samani bagwi tini chwng jai sampradayik hinjakliya, bichhinnotawadi hinjakliya, shanti sampriti birodhi hinjakliya. Aswk din chini manthaino sanani thangkha hwnkhe no shanti sampriti birodhi, bichhinnotawadi, tai kwbangma chini birudde chwng sajago. Songbidanni manwino, 3 nombor dharao tongmani manwi, Songbidanni 3 nombor tongmani manwino, article o je tongmani, chwng aboni bising Greater Tipraland sanmani bagwi chwng sampradayik wngmanya, bichhinnotawadi wngmanya, shanti sampriti birodhi wngmanya. Takhurok bukhurok, jephuru chini hao ayang narni udbastu phaiphuru o chini borok rok udbastu punorbason chai, punorbason dite hobe, dite hobe. Aphuru khe Tiprasa rok tamo? Aphuru khe Tiprasa rok belai borok kaham. Tini baithangni hao, baithangni jagao songkhalogo wngmani loge Songbidanni dhara onujayi tongmani manwino samani ulo khe nwng tamgwi sampradayik ma hin? Tamgwi chwng sampradayik wngnai? Bichhinnotawadi hinjago, tamgwi bichhinnotawadi? Bharat hani bisingo jekunu rajyo snamwi mano 3 nombor dhara onujayi. Hai phano chwng bichhinnotawadi, sabono bichhinnotawadi hin? Je borok rok Bharat ha bai kagwi thangna naio, kaisa swatantra rastro toiri khlaina naio, snamna naio, borok no se bichhinnotawadi hino. Chwng Bharat bhukhondoni bisingo tongwi, Bharat hani bisingo tongwi, chwng purnango rajyo sanmani bagwi chwng bichhinnotawadi wngya. Chwng kuno jati gosthini birodhi ya. Chwng baithangni jati gosthini bagwi, baithangni borokni bagwi, Tiprasa dophani bagwi, Songbidanni bisingo tongwi, chini odhikarno chwng adai khlainani bagwi se chwng tini andolon khlaio, gono andolon khlaio, luku choba khlaio. Tamoni bagwi chwng sampradayik wngnai? Songbidan buini bagwibo hwnkhe, Bharatni tai kubun jatini bagwi hwnkhe, Songbidan chini bagwibo, Songbidan chini bagwibo, Songbidan chinibo, Songbidan tongmani manwi chwng sanai tongo. Phaidi takhurok, chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya je yapri sekha, chwng thansa baksa wngkha, o thansa baksani bisingtwi khlaiwi chini bororokni imang, baithangni ha, baithangni sason, baithangni imang, chwng abono mukthang khlainai, bini bisingtwi khlai chwng thansa tongnai. Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur je kok sai kwlangkha, norok bui bai dimsa raja chajaknai, bui bai sason khaijaknai himani Pradyot Kishore Manikya Maharaja chini bisingo phaimani bisingtwi khlaiwi o dimsa pai thangkha. Chwng tabuk chini odhikar, chini manthai bebak mannai. Omo samani bisingtwi khlai phainai 6 April chini Tipra Mothani je TTAADC sadharon nirbachono bachai tongnairokno jotto lukurokni thani kobokmung. Norok jotono anaros no chinno vote rimani bisingtwi Tipra Mothano tai INPT ni candidate oro Jirania Kholao bwsajak, tai kubun jagao bwsajak, chini borok gwnang Bigyan Angkol bo bwsajak, borok nobo kubang kubang ni bisingtwi khlaiwi chini emang Greater Tipraland tibinani bagwi chubadi hwnwi ani kok samung orono mwthakha. Jotono hambai khulumkha, Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra dopha, Tiprasa dopha ayuk lokthung, khulumkha, hambai. Belai belai khe hambai, chini borom gwnang General Secretary Tipra Mothani, tai baithang candidate. Chini bubagra dosram jora phai sokphaikha, ang hainai koiphiro bubagrano lama poriskar khe rwna bagwi. Tabuk jora naiwi ang hainai hai komongnai chini borom gwnang Robindra Debbarma, Simna Tomokarani candidate, boni kok narwkna bagwi. Haini pal khai lamsok raina haino hai. Belai kheno hambai. Tini ni mo kotom twi torma hai ma tongkha bwle ang ba. Sai sibali ya bwle. Puila uno chini okra rok, INPT ni president, tai general secretary, joto chini Tipra Mothani candidate, tai oro achukjak chini khajani okra chakra rok, tai oro joto tongnai khajani takhuk tai bukhuk songno belai kheno hambai mario. Ani bumung 10 tarik March ni simi 10 tarik April jora hwnkhe Androso Debbarma. Saima bai khene ani bumung Androso Debbarma se Robindra yakho. Androso 10 tarik pore khe Robindra. Khajani takhuk tai bukhuk song. Tamo wngna nai tong chongmari. Chonglainani chwng tamni bagwi ha tai dophani bagwi. Sabo bai tatal bai kubui. Tatal bai kubui. Mo tatal bai kubuini chongmari. Norok poito cha. O sakao bachaui je borok bubagrano thokainai, o thokainai rokno jobab marinai, jobab marinai. Oro achugwi boktita riwi 80% Tipraland mankha hwnai rokno 6 tarigo jobab marinai. Boromura o ri khukrinai, NC Debbarmano vote rwi ri ma khukrinai. Tatal, tai bwswk tatal. Bubagrani muktwi Tiprasani somudro wngwi thangkha. Ha khiklailiya chwng, chini borok mukti mansinai, Bubagrani muktwi klaimani, chini borokni muktini bagwi se khajani takhuk tei bukhuk. Norok muitu de tong? Chwngno sikok wngkha Bubagrano. Norok muitu de tong? Bubagrano member ni soman porjonto wngliya hinwi saka. Bubagrano Kokborok bai hinwi saka. Borok lasiya de? Lasiya de borok Tiprasa hinwi sikar khainani? Borok lasiya. Boni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song Mahapondit rok. Mahapondit rok. Tabuk khe borok kwrwi pocket o rang twlangwi thango. Rang twlang thango sajago. Nini punsa methua ang taiya. Nini wa methua taiya. Nini rang bo chaya. Tipraland bo phalka, borokno bo phalka, phalmang phalmang niji bo phaljakha. Tai tai sabono phala tongsi. Tai tabono sai tai sabono phala tongsi. 2021 ni pore 2023 o tai naituk manglak IPFT no. Srai tangkhalai, srai tangkhalai sajan takhoro. Karon borok khe beiman. Beiman ni kunu jaga kwrwi, gunda, gundami, nok soknai, nijini nok soknai rok, khajani takhuk tei bukhuk song, boni bagwino chwng sana muchungo, miya jora sai tongkho, Biplab Deb, khwna khwna, na IPFT to kuno Tipraland de dabinai, Nwng tamo khai tongkha o burasa? Nwng tamo khai tong? Nwng tai samno nasingwi tong? Tipraland nahi hoga. Bilkul nahi hoga. Miss call babu sao. Pa. Miss call rwkhai khe offer phaina pho. Biyang thaka miss call. Biyang thaka miss call. Bosoro 50,000 chakri. Bwrwi Tripurani 2000 saidaman. 49,722 jon Bwrwi Tripurani pension batil wngwi thangkha. Sabsana bagwi batil khaina. Biyang thakani 340 takani regani mojuri 200 din rinani kok. Nwng lachiya de, nwng lachiya de NC Debbarma. Tamo kok sawi nwng ta vote manai. Biyang thaka chini Tiprasani chakri. Biyang thaka 10,323 ni chakri. Jobab marinai, jobab marinai, jobab marinai. Jotono kaisa Bubagrani muktwi Tiprasani mwthangnani lama. O lamano kubui, o lama bai chwng Greater Tipraland tubu sinai. Greater Tipraland tubunai. Greater Tipraland long live. Hambai. Belai belai khe hambai, chini borom gwnang Rabindra Debbarmano. Norok jotono sio. O ADC amchaio achugwi norok jotono sio. Je ADC ni phaimani yagulo simi je puila chakri rwjakmani, aboni pore tabuk jora ponto ekta chakri twlangjakya. Tini chwng khnakha 90% ADC o deputation ni phaiwi oro chakri khai tongo. Chini Tiprasa rokni rang sabo cha bui chawi tongo. Aboni bagwino thuk thuk nango. Aboni bagwino Bubagra soyong phaio ADC o kwplai wngwi ADC no develop khainai, ADC ni hano bangnai, ADC ni joto chana tongmani chini borokno charwnai hwnwi sao. Chwng tamoni buibai sengwi chajaknai. Aboni bagwino takhuk tai bukhuk thansa hwnwi hwnkha khai, dophano hamjakha hwnkha khai, ani dophano ani takhukno ang buida mano. Ani takhukno bokhorno phatri mano. Ani takhukno nokno sokse mano. Abo chwng sitai kwlaio. Aboni bagwino Tipra Motha thansa, o thansani mari Bubagra sao. Chwng kebono nasiliya, chwng kebono joliya, chwng jotono no hamjago. 10 tarikni pore jotono nogo thangwi no cha nwngnai tei borokno tubui cha kharna hwnwi sao. Obo se Bubagrani hamjakma, aboni bagwino phaidi haino hai chwng sina nangnai. 5 tarigo jephru Bubagrani mokolni muktwi kwlaio, norok jotono sikhana, a sarigo nobar watwi phaio Tripura hao. Tamoni bagwi? Karon Bubagra soyong soyong bo kwthar, bo chongjak sakani simi Tiprasa dophano twidulna bagwi. Aboni bagwino phaidi haino hai o thansani marino rwgwi chwng koboknai chini borom gwnang thansani bisingo phai sokphainai General Secretary borom gwnang Jagadish Debbarma borok chini o bachai tongo Jwraina. Jwraina phalao bini kokno khwnana bagwi phaidi haino hai pal khai chwng bono yapha khorokgwi lamsok laino. Belai khe hambai. Jotono dipor kaham. Chongmari sobani oro chini moncho o achuk tongjak thansani marini jotto borom gwnang adongsong, bwskango kuthum tongjak Tripura hasteni bukhuk kahamsong, Tripura sikla kahamsong, chhatro, jubo, kormochari, shikhok kormochari, oro Tripura rajyoni media ni kwbangma protinidhi rok, police proshasonni officers tai bini kormi rokno paiphlaiya. Bubagrani thansani barini wngwi norokno chobani chibai yapharo. Kok kolok saglak, 36 বছর আগে, অর্থাৎ 1985 সাল, 30 তারিখ June, mo Tripura hasteo ষষ্ঠ তফসিল মোতাবেক জেলা পরিষদ নির্বাচন wngo, ADC নির্বাচন wngo. Obo Tripura hasteni laibuma tabuk 36 bosorni pore 2021 bwskangni 6 tarik April tei waisa ADC chongmari wngnai. 85 sal, 90, 95, 2000, 2005, 2010, 2015, mo satta ADC chongmarini rajniti Tiprasani naharmung bai taklaini 2021 ADC chongmarini naharmung onek alka. Taklaini kaisa se imang thansa khlaiwi chwng thansa wngma khai Tripura hasteni songkha kwbang borok phano mo ha yakarwi ma thanai, chini ha chwng phirogwi mannai. Chwng songkha kom phano chini logi laibuma tongo, chini logi itihas tongo, chini logi songbidhan ain tongo. Kaisa si lokho Bubagrani mo ADC chongmari o chwng Bubagrano 10 tarik April vote gonimani pore Khumulwngo jokhon bo achuknai, Khumulwngo achukmani pore Bubagrani thansani mari tai kono sondeho kwrwikha. Rang bai kasui maliya, silai bai kasui maliya, latha bai kasui maliya, hajar hajar borok, hajar hajar Tiprajwk, hajar hajar bukhuk, chhatro chhatri bachajak, lokkho lokkho borok goli chanani bagwi ready, 100 ni 100%, 10 tarik April, Bubagrani joy wngnai, Bubagrani joy wngmani pore, Bubagrani kaisano imang, mo imangno chwng bastob ma khlainai, obo wngkha chwng ADC o odhibeshon achukmani poila o স্বশাসিত জেলা পরিষদের প্রথম অধিবেশন থেকে আমরা খুমুলুং থেকে ভারত সরকারকে অবিলম্বে গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড রাজ্যে চালু করার জন্য আমরা প্রস্তাব পাঠাবো। Obo wngkha chini kok. Tabuk bukhurok chini Bubagra phai tongkha. Chwng onek kok salaio. Tei waisa haino hai malai phinai. 10 tarik April ni pore chwng o Khumulwngo bijoy michil khlainai. Jotono hambai, Bubagrano lamsogo. Belai khe hambai, Bubagra phai tongo, jotono ang koina achukna bagwi, please norok ta bachabaidi, achukdi. Phade chwng tabuk Bubagrano lamsokna bagwi, chini loge phai tongo, chini takhuk Anil, bini Jadu College ni gan bai, rwchapmung bai, bo tini Bubagrano lamsok swngnai. Ang koinai Anil no bwskang phaidi, phai nini rwchapmungno rwchapna bagwi.